Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga, loto moʻua. Potu folofola, Mātiu vahe 6 veesi 34. Ko ia, ʻoua te mou loto moʻua, koeʻuhi ko e ʻapongipongi. He ʻe moʻua ʻa e ʻapongipongi ʻi he meʻa ko ia. ʻOku lahi pē ki he ʻaho ni ʻa hono kovi ʻoʻona. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻEiki Sīsū, fakafetaʻi ʻi he maʻu ʻaho fakaʻofoʻofa maʻaku he ʻaho ni. Mālō siʻo kei taki siʻeta fononga he ʻaho kotokotoa pē, pea ka ne taʻeʻoua siʻo kau mai, ko e hē siʻeku fononga. Ko e ʻaho ni ne u palani mo fokotuʻutuʻu ha ngaahi vīsone mo e fakaʻamu ʻa hoku loto ki he kahaʻu ʻa hoku kiʻi fāmili. Pea aʻu pē ia ki ha taimi, hangē pē haʻaku tuʻu he kauvai ko ē ʻo sio ki he kauvai ʻe taha. Pea ko e fehuʻi hoku loto, te u aʻu fēfē nai ki he kauvai ko ē ke fakaai siʻeku fakaʻamu? Kae fakafetaʻi, tala mai he ʻaho ni, ʻoua te u loto moʻua ki he ʻapongipongi. Pea ʻoku māfananoa ai ʻa hoku loto, hoʻo toutou ofongi maʻu pē au ki he vaʻa hala totonu ke u fou ai. Haʻu pē ʻaho ia mo hono koloa folofola, mo hono akonaki, pea ʻoku ou taʻimālie ai hoʻo fakakoloa kuo fai maʻaku he ʻaho ni. ʻIo, ta ō pē mo koe Sīsū, ke ʻoua te u loto moʻua ki he ʻapongipongi. ʻI ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe hoku Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu hūfia he houa ni. Ko e loto moʻua, ko e ʻulungaanga fakaetangata pē ia. Pea kuo pau pē ia ke tau ō fakataha pē mo e loto moʻua he māmani ko eni. Tautolu ngaahi tamai siʻi ngaahi faʻē, ʻoku tau nofo maʻu pē ʻo loto moʻua ki ha meʻatokoni, meʻa fakaepaʻanga, ke feau e fiemaʻu ʻa e fāmili. Kitautolu kau talavou mo e finemui, ʻoku tau nofo loto moʻua ki he kahaʻu mo e ʻapongipongi ʻetau moʻui, pea mo e ngaahi loto moʻua kehekehe pē ʻo e hala fononga, koeʻuhi ko e ʻapongipongi. Kae mālie ko e folofola tonu ʻa Sīsū he ʻaho ni, ʻoua te tau loto moʻua ki he ʻapongipongi. Mahuʻinga pē ʻa e vīsone ia, mahuʻinga pē hoʻo palani ki he ʻapongipongi, ka ʻoku fakamahino heʻetau folofola he ʻaho ni, ke tuʻunga pē ʻetau ngaahi fakaʻamu kotoa ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, he te ne tokonaki pē ʻe ia ʻa e ʻapongipongi ʻo fakatatau ki hono finangalo. Ko e toe pē eni kitaua ke ta tui ki he huafa ʻo Sīsū, pea ʻave ki ai ʻeta ngaahi loto moʻua kotoa pē, he kuo pau ke ne fakaai ʻetau ngaahi fakaʻamu kotoa pē ʻi heʻene taimi. Lotu maʻu ai pē, tekaki ki he ʻEiki siʻo ngaahi fakaʻamu. Kole maʻu pē ki ai ke ta ō maʻu pē mo koe Sīsū, ke ʻoua te u loto moʻua ki he ʻapongipongi. ʻĒmeni. Thank you to you all who have joined and subscribed to this channel. If you're new here, welcome. Don't forget to subscribe. That way you're kept up to date on daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Also, check out the description box below for all links to our social media platforms as we provide daily devotions and ministry for the youth and young couples. Thank you and God bless.